tshiab na. No peb tuaj dob zaub, peb tuaj dob zaub ces peb dob zaub tag, dob zaub tias ho liab liab tim no na. Ces peb los cog qeb rau plas hav nqeeb no na. Nyiam tab tom cog qeb. Peb tsis, cov zaub no yog, qhov tej zaub no yog niam ntxawm noog qhov na. Mas niam, koj tsis tuaj ces koj qhov zaub tsis tuaj, zaub ces hav nqeeb na. Hav nqeeb ces peb muab tua tshuaj cog qeb na, tsis muaj ib tug zaub na, hav nqeeb li hav nqeeb, hav tauj hav tauj na, fab li fab ces peb muab tua nroj coj los cog qeb na. Peb tab tom cog cog qeb no, peb cog qeb tag peb mam li tua tshuaj rau na. Tshav kub dhau lawm, tshav kub tiag tiag. Sab pem no yog daus li pob kws na. Peb li ciam ces txij ntawm cov pob zeb ntawd los rau qhov fab no yom, no muab rau peb niam ntxawm lawv ua teb zaub, sis lawv cov zaub tsis tuaj ces peb ces tuaj muab tua cog qeb na, fab tiag tiag. Peb cov zaub ces tuaj ua dog ua dig xwb na. Ces zaub yog cov tias qhov liab liab no peb nyuam qhuav dob tas tuaj tus puav ces peb lam dob nroj yuav av na. Tshav kub kub peb cog tsuag ces peb tua tshuaj tsuag peb yuav mus tsev lawm. Yeej tsis mus txog tim cov hav zaub tid mam li tsom rau nej saib na, zaub tus puav na. Peb cog qeb tas, peb cog qeb rau tim plhav ntsuab fab fab tim no na. Ho nyob no cov zaub peb dob muaj qhov tus qhov tus zoo no na. Cia lwm hnub tawg paj seb puas loj zog puas ntau zog ntxiv puas zoo zog tuaj na. Muaj qhov tus qhov tus zoo no. Tshav kub tiag tiag li. Tsis muaj tsev nkaus nkaus pob ntoo na. Tsis muaj tsev nkaus ces lam nkaus pob ntoo tej no. Sab dhau lawm. Tshav kub mob dhau lawm. Leej twg nyob ces tuaj pab thiab lauj. Tshav kub tiag tiag. Peb ces nkaus lub pob zeb lub pob ntoo no na. Tav su noj su tag ces tua tshuaj tag ces peb mus tsev, sab dhau. Sab dhau, tej zaum coj nplawg ntiaj no nkaus pob ntoo no. Tshav kub dhau. Tua tshuaj. Tshav kub tiag tiag. Hnub no peb hu me ab nkawd plig lawm, plig peb tua plaub tug qaib na. Tab tom hu plig, hu plig vom qaib siav hu plig tas lawm, cov rau muab hau dua mam khi tes. Ua koj yuav plab mas. Pob kws na, peb cov pob kws fab tiag tiag. Tuaj kuam pob kws tim qaum zos na, peb cov pob kws fab npaum no xwb os lawm. Fab tiag tiag. Peb nyuam kuam puag nram no, tsuas yav no lawm, ua nraub qaum no pem. Kuam tag qhov no. Tsis muaj twg zov me nyuam ces es me nyuam tuaj mus ua teb, me nyuam tsaug zog. Es kuv tus me ntxhais tuaj mus ua teb os, tsis muaj twg zov ces. Yog kuv tus thaub na, kuam ib leeg ib kab, kuv tuaj kab puag tom ntug no, nws tuaj kab puag tom. Pob kws tsis zoo, pob kws tuaj sib sib sis fab fab tas zog na. Hav pos li hav pos, hav nroj hav nroj na. Tshuav tag nrho plas no los pem. Tsis tau kuam li na. Plas Tsam no mas fab tiag tiag. Cog peb coj pob kws noj thiab cog peb coj pob kws pub npua na, fab tshaj plaws li. Mus cog cog nplej los ces mam los nthua pob kws ces pob kws twb fab fab na. Wb ob leeg xwb, tsis muaj tus zov me nyuam ces tuaj pab thaum ua teb. Yog maum niam thiab maum es lawv tuaj ua teb puag hauv no, lawv tuaj khawb teb zaub txhwb na. No yog peb lub zos tuaj, peb tuaj khawb ntawm qaum zos na. Tsis no tshav ntuj tseem kuj kub 4 moos tsaus ntuj na. Thaum tav su ces ua tsis tau teb ces nyob 3 moos 4 moos mas tuaj ua teb na. Tshav kub tiag tiag thiab nroj fab fab ces lam tuaj dob ib tsob yuav ib tau, ib tsawg tsob yuav tsawg tsob na. No peb tuaj tom teb tiaj no na, peb tuaj kuam kua txob tsis nroj fab dhau kuam tsis tau es peb duab tsob kua txob nplooj khwb peb mam tua tshuaj rau xwb na. Tab tom npoog av rau na. Tom no yog taum rau nreeg, peb rau nreeg taum tag ces peb los vov kua txob yuav tua tshuaj na. Neeg ua teb ces ua npaum no twb tsis tau noj. Rau nreeg taum, pem no yog nreeg taum thiab na, ib qho yog peb li, ib qho yog peb niag muam nkawd li na. Peb de cov nplooj qaum dej no coj los npog cov kua txob peb dob tau na. Peb tab tom rau yaig yaig nplooj rau na. Yaig nplooj rau, tshuav qhov no lawm puag tod tsis tau yaig nplooj na. Yaig no thoob ces peb mam tua tshuaj, tua tshuaj tag ces mam rov qab muab tshem na. Peb vov kua txob nrad tag ces peb tus yawm yij tseem mus tua nroj ces peb los rho zaub txhwb na. Tab tom rho zaub txhwb na, lawv yuav ob peb lus zaub txhwb no ces tab tom rho zaub txhwb. Khwv tshaj plaws es me ab nco zaum rho zaub txhwb na. Tshav kub kub ces nws nqa tog tuaj zaum teem zoo pem qhov tshav tsis kub pem nws zaum pem na. Rho zaub txhwb no na. Zaub txhwb tsis zoo, ntuj los nag tsis muaj, tsis zoo ces peb cov teb no tsis zoo zaub txhwb ces zaub txhwb daj daj no xwb. Rho tau ib co hauv no na. Rho kom tag zes no seb tau npaum cas mam li rho dua zes sab tod na. Muaj zog tas tas, tab tom tshav nyom peb tseb zaub peb yuav mus tsev lawm, peb khawb teb lawm. Tsis muaj tus zov tus qaum nplej ces muab rau peb tus muam tus tub zov. Peb khawb tag zes na no na. Zes no peb khawb tag ces tshuav zes no peb khawb los txog no. Ces tshav qhov nyom no tag ces khawb txog tus nyuam tub tom no ces tseb zaub na. Tab tom kuam nyom pov tseg, muab tshuaj tua tas tab sis nyom loj loj ces kuam pov tseg rau mam li khawb na. Peb khawb tom no los. Tsev peb los puag tim no los yog hav qhov dej los mas av nyam tsis nyam li, nyam ko taw tshaj plaws. Peb txog tim no rau daim teb tim no, los tseem peb cuab ntses, tseg kuv nyob daim teb no. Cov nplej tuaj loj. Daim teb pub pem no yog niam ntxawm ntxawg thiab niam tais niam dab laug Nuj Sua daim na. Daim nplej twb tuaj tuaj ntsuab teb na. Ntxhais wb ces wb los nkaum ntawm lawv lub tsev teb no na.